teman-teman, kembali lagi di Alson Channel. Nah, kali ini saya akan memberi makan anakan burung hantu. Ya, biasanya saya memberi makan dengan jangkrik, ikan lele, dan itu ya, ulet. Nah, kali ini saya akan memberi makan dengan ulet ya. Biar jinak, saya periwitin ya. Makannya sampai 10 ya, biar kenyang. 10 apa? 10 biji. Kita rendam, ulet. 10 biji ulet. Masa biji? Kita rendam dulu ya di air. 1, 2, 3. 2,000 years later. 10. Nah, kita tunggu. Diperiwitin dulu ya, baru dikasih makan. Jaga jarak ya. Dia lagi jalan dulu. Oke, kita lanjut, kasihin lagi. Dia nggak mau. Ditunggu dulu ya. Namanya siapa, Bang? Namanya Randy. Randy. Iya. Nah, ini ya uletnya. Namanya saya juga tidak tahu ulet apa. Kayaknya ulet kongkong ya. Kongkong. Kayaknya saya juga tidak tahu ya. Terus itu? Ini yang Rendam. dia direndam agar dia sekalian minum ya. Sekarang saya akan kasih potongan daging ikan lele yang kecil-kecil tuh. Nah, kita coba ya. Direndam juga ya. Kalau daging dia makannya dikit ya, nggak kayak jangkrik sama ulat banyak. Lahap ya. Lahap sekali. Siapa tadi namanya? Randy. Randy. Maaf ya, yang namanya Randy. Burung hantu ini termasuk burung nokturnal loh, yang aktivitasnya pada malam hari ya. Nah, habis makan dia tidur lagi ya. Terus makannya itu jam 10 ya, jam 10 malam. Ya teman-teman, video saya kali ini. Nah, jangan lupa like, komen, subscribe, dan pencet tombol loncengnya ya. Gratis loh. Dadah.